cas thiaj muab kuv npaj xov tooj ne? Hello, ib sim wb mus noj mov ke na. Koj paub tias kuv tus no yog leej twg no? Kuv yeej paub na. Ntsej muag koj na, koj nco ntsoov na, txij no koj tsis tuaj tham xyoob kom yeeb li, koj tsis tuaj kuv pom mas koj mag kiag na. Koj dab tsi li koj na? Xyoob yog kuv tus nraug na. Wb sib tham ntev na. Koj tus ntsej muag koj nco ntsoov, txij no kuv tseem pom koj tuaj ntsib xyoob kom yeeb mas koj mag kiag. Dev koj, nco ntsoov koj lub hlwb os. Ntsej muag ntawd yog leej twg li, tau kuv mob luaj li, ua kuv lub nplooj dawb yam tag li, kuv twb tsis pom kev li. Xyoob, koj twb ua quav yeeb ho kuv twb ua xav tham koj na, xav ntshe tias yuav tsis muaj neeg tham koj es kuv ib leeg thiaj tau tham koj xwb. Tsis tsim nyog kuv yuav hlub koj kiag li. Kuv lub tsom iav no twb tshuav tawg vim koj xwb mas, niag xyoob quav yeeb. Ntsej muag poj niam na, khav tham kuv xyoob quav yeeb na, kuv muab nws piam piam rau ua nws, txaus kuv siab hlo xa nws, nws nplaig los av tag caj dab lev tag. Zoo siab dhau, hnub no mas nws txog tsev ntshe nws pw mas ntshe nws sawv tsis tau li, nyuam qhuav ntxim cov neeg pas tham tej nrog na. Koj pab kuv mus ntsib poj niam na, poj niam tham kuv tus xyoob quav yeeb, kuv npau taws kuv muab poj niam nploj nws, poj niam mas teg nws tej nplooj dawb ya tag ho, caj dab lev tag no kuj quaj mus tsev os. Xav tias koj tsis ua kom nws kaus hniav dam kiag. Kuv xav ua kaus hniav dam tab sis mas yog kuv hnov lawv tias nws ua hniav ploov ces kuv ntshai nws mus ua dua poob nyiaj. Thiab nws tsis siv zog npuaj, yog lus zog kuv pom ntxiv kuv tseem npuaj ntxiv kom nws kaus hniav ploov poob kiag, kom xyoob txhob nws nyiam nws. Yog li ko thiaj li os, neeg poob yus tus hlub mas yus yeej ntaus kiag. Lwm zaus los koj tsis hais kom kuv mus pab koj. Lwm zaus mus koj mam tuav nws no rau kuv npuaj kom hniav dhia kiag yom. Ua li kiag ntawd. Xav luag tiag tiag tab sis mas xam cai tshaj. Qhia kav liam, kuv tus no neeg muaj nyiaj na, xyoob xaiv kuv xwb na. Kuv tus no neeg muaj nyiaj na, xyoob xaiv kuv xwb na. Tej kom pov mas kim li kim xwb na, nws twb tsis muaj li koj na yom. Luag dhau, zoo siab dhau li os. Hnub no mas nrog koj zoo siab mas koj yuav tsum yug wb li kom teem thij los no. Kuv mas yug, peb yog neeg muaj nyiaj no na, xav noj tsis tau tag nrho na. Ntshai tsam twg koj tsis muaj kaus hniav noj xwb. Ua kuv cov kaus hniav no mas kuv nyuam qhuav muab ua los, tsum koj kom muag thiab. Kuv iav no kuv yuav kim tshaj kuv 1000 dollar. Piam kiag, yog koj lub contact lens tawm plaws lawm. Li ntawd, ua kuv cov kaus hniav no mas kuv yeej noj tau kawg, kuv twb nyuam qhuav muab ua. Koj mas koj cov hniav mas twb zoo txaus, koj tseem mus ua hlau rau mas ntshe koj noj tau ntau heev yom. Hmo no mas koj yuav tsum yug wb, kuv noj tau ntau. Ntshe koj kaus hniav no hlau li hlau xwb. Ntshe koj txhaj tag ib chim wb noj mas ib chim koj muab txha li os. Tab sis txhob txhawj, kuv tus no muaj nyiaj ntau na, koj noj cas los kuv yeej khev tau koj tag nrho. Ua li ntawd kiag, pais kiag. Nrog koj zoo siab yom. Koj sawv lub hnab no mas ua ko taw qaib qab tshaj. Koj tuaj wb tuaj noj ko taw qaib xwb. Kuv li mas puas noj nqaij os? Nqaij ne. Ua ko taw qaib xwb, kuv twb hais lawv ua nqaij los rau kuv, lawv tab tom nqa los. Xav tias ub, tais no los yog dib iab xwb, tais no los zaub pob xwb ne. Qab tshaj mas iab ploog xwb. Ib iab no mas kho yus nrug cev kom zoo nkauj nrug nreem los. Kuv li, kuv yog ib iab no kuv noj tsis tau, noj tau qab qab zib xwb. Noj no, noj no, ib yam hnub no cas nqa tau nyiaj tsawg tuaj ib no ces noj qab los ua li ntawd mas. Koj noj ko taw qaib ko, koj noj rau kuv. pem. Haus dej xwb. Laus no noj tau tau ob txhaj no li, noj tsis tau li, lawv qab kuv thiab. Noj tsuag yus peb. Noj pob txha ib sim mas mus txog hauv plab plab los tsis tau tso quav dag quav quav. Noj tsuag dag. Kuv ntshai lawv pliag npam, kuv thiaj tias kom wb los pub ntses no thiaj tsis npam. Wb kom tsij pub ntses rau thiaj li tsis npam. Ib yam li tias thaum ntawd yus haj cai mej vaim lawm ces tam sim no yus siab txias ces yus xav xav yus ho ntshai npam ces los pub ntses. Txawm tias nws tsis zam txim yus los yus twb pub ntses noj ces ntses yeej zam txim. Ntses mas muaj li. Thiab ntshe tag noj mov tag wb yuav leb lawm, yog yog. Yog leb mas wb mam li mus yuav tej nploos tub los sis tej khaub ncaws wb hais mas wb muab paj nyeg ntaus. Yog tias nws txhob los thab wb mas wb txhob ntaus nws na, yog tias nws los thab wb ces wb ntaus nws. Nws twb tsis thab kuv tab sis mas kuv thab nws kuv pais muab nws ntaus yam li paj nyiag ntawd, puag paj nyiag mas ntxim ntxub los. Yog puag ntawd mas txawm nws tsis tham kuv tus xyoob kaum yeeb los kuv yeej xav muab nws ntaus ntev los tab sis mas kuv uv xwb. Niag ntsej muag mas ntxim ntxub tshaj, yuav cas li ko ntshe ntxim ntxub tiag. Ua xam tua, ntshe ntuj mas yeej paub tias nws yog xam tua tiam tas los ntshe ntau tiam yom. Kuv yeej xav ntawd thiab rau qhov kuv pom nws ntsej muag mas kuv xav ib nrig ib nrig ib nrig ib nrig.